أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العقبة الثانية وهي عقبة التوبة. ثم عليك يا طالب العبادة وفقك الله بالتوبة وذلك لأمرين، أحدهما ليحصل لك توفيق الطاعات، فإن شؤام الذنوب يورث الحرمان ويعقب الخذلان، وأن كيد الذنوب من الخفة للخيرات والنشاط في الطاعات. Jadi, tanyoe nyang paleng peunteng phon dalam udeb untuk mangat seulamat uroe akhirat, setelah Allah neuberikan ilmu keupada tanyoe, yaitu beuna roh tanyoe di dalam ahli-ahli ilmu. Jadi, beurôh. Jadi, hana akan berhasil tanyoe, hana akan bahagia tanyoe meunyoe hana roh dalam ahli ilmu. Dan fadilah-fadilah ureuëng nyang punya ilmu nyan sudah sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Bahkan jameun na sejarah peugah-peugah di ulama. Jadi, na aneuk miet nyang meuninggal dunia teungoh dalam tuntut ilmu. Allah neubuka pintoe kubu gobnyan jeuet keu keubun-keubun syurga. Jadi, nyang ban kebaikan daripada ilmu nyoe sangat luar biasa. Jadi, beurôh dalam ilmu. Hana mungkin tanyoe bisa seulamat, hana mungkin tanyoe bisa bahagia meunyoe hana roh dalam ahli ilmu. Hana mungkin. Karena hana mungkin hasil ibadat tanyoe, hana mungkin tanyoe jeuet keu ureuëng taat, hana mungkin tanyoe jeuet ureuëng takwa, meunyoe tanyoe hana pernah tabelajar ilmu. Jadi, meunyoe hana roh dalam ahli ilmu, hana hadir dalam majlis ilmu, nyoe hana mungkin. Aneuk-aneuk tanyoe juga demikian. Hana hase talarang main chip nyan. Ha? Hase talarang daripada keburukan. Meunyoe memang aneuk geutanyoe hana teubeukali dengan ilmu. Meunyoe nyang kana ilmu pih hék teuh. Ulôn nyang hana ilmu sama sekali. Jadi nyan pokoknya. Jadi ilmu, adak barangkapeue mantong, sesibuk apapun, nyan ilmu nyan keuh nyang bisa membahagiakan tanyoe. Nyang bisa menyelamatkan tanyoe nyan keuh hadir dalam majlis ilmu. Walau cukup le ka tempat-tempat laén nyang tanyoe hadiri, cukup le ka habéh teunaga tanyoe, tapi hana manfaat mandum nyan. Jadi nyang bermanfaat that nyan keuh ilmu. Kemudian watée kana ilmu bagi tanyoe, ka tatu'oh huköm, ka tatu'oh ibadat, ka tatu'oh ilmu tauhid, nah, walaupun memang hana sempurna lom. Nah, dan hana mungkin pih ilmu nyoe teurumpok dengan mudah-mudah, hana. Harus tadi dasar ilmu. Ka tatu'oh nyan, alien tanyoe harus melangkah nyang keudua, beujeuet keu ahli taubat. Karena setiap langkah, setiap gerakan tuboh tanyoe, setiap mata tanyoe, pasti le kesalahan-kesalahan dalam udeb. Lam siuroe nyan han ék tahitong desya. Han ék tahitong kesalahan. Cuman pakon tanyoe hana roh meupike keupada nyan, karena tanyoe hana tateupeue bunoe. Makanya, harus lé geutanyoe mandum-mandum, tanpa terkecuali siapa pun tanyoe. Nabi Muhammad mantong nyang hana pernah berdosa, tapi selalu bertobat kepada Allah, beristighfar siuroe simalam 100 kali. Jadi, Rasulullah hana pernah dosa, hana pernah bersalah, tapi tobat nyan 100 kali siuroe. Tanyoe nyang peunoh deungon salah, troh siribée macam salah troh lam siuroe. Mah hana tahitong agam. Nyang ngon taupat ureuëng mantong cukup jai ka dosa. Tapuka aurat tanyoe ureuëng inong ikeue-keue rumoh. Keumudian beungéh-beungéh teuh keu ureuëng laén, até teuh cukup le ureuëng hana seunang, hana taseunangi, asai ka hana sesuai ngon keinginan tanyoe, hana ho nyang tajak. I rumoh pih na nyang hana mangat até teuh, meurumpok ngon aneuk pih na nyang hana mangat até, meurumpok ngon ureuëng sampé rumoh pih na nyang hana mangat até. Cuma hana teupeue nyang dosa-dosa nyan nan. Ma hana geubuka lé Allah agai. Isi até geutanyoe hana geubuka. Meunyoe geubuka, keu gura-gura hi teuh. Meunyoe geupeuleumah mandum, na nyang teungoh beuet nyoe pikeran keudeh nyan. Buka lé Allah Taala, kok malée teuh. Pi teungoh buka mandum, ha, uroe nyoe, nyoe. Ha. Jadi, makajih payah bertaubat. Keupeue tujuan tabertaubat? Ya. Karena na dua boh peukara neupeugah lé Imam Al-Ghazali. Yang pertama, supaya hasil bagi kamu oleh geubri taufik kepada taat. Karena bahwa sungguh keburukan dosa itu mengkehendaki ia akan terhalang dan penuh dengan kehinaan. Dan bahwa sungguh ikatan dosa itu bisa menegah seseorang kepada berjalan kepada taat dan kepada cepat-cepat untuk berkhidmat kepada Allah. Karena geuhon dosa ditegah tuboh geutanyoe daripada berbuat kebaikan dan rindu pada taat. Keupeue tanyoe tobat sabe-sabe? Karena keburukan dosa nyan nyoe selalu mengarahkan tanyoe untuk keburukan, dihalang geutanyoe untuk peubuet kebaikan. Jadi, meunyoe geutanyoe uroe nyoe brat bak tapeubuet ibadat, nyan karena desya. Bak tapeubuet taat kepada Allah, hana rindu tanyoe keu taat nyan. Geuhon. 5 minét taibadat lagée 5 jeuem. Ha? Taseumbahyang 5 minét nyan, tatem jak u blang lhée beungoh sampoe seupôt. Mangat asoe tajak u blang lhée beungoh sampoe seupôt. Nyan peue pasai lagée nyan. Nyan hana masalah sapeue laén nyan. Nyan gara-gara dosa kan. Gara-gara dosa. Hai tabeudôh suboh. Nyan kan gara-gara tingon, hana tingon malam kan. Ada taéh lé maghrib, pih taéh tabeudôh cit. Karena dosa. Jadi dosa nyoe keu nyang teugon geutanyoe, dosa nyoe keu nyang ceulaweuek geutanyoe, han roh teumpat kebaikan. Maka meunyoe droeneuh sama dengan neutobat daripada dosa nyang le, nyan phui keudroe tuboh bak neuibadah kepada Allah. Allah. Nyang keu nyan inan ukuran, hana payah tanyong bak ureuëng laén, sari. Lôn nyoe peue ureuëng nyang gét peue hana teungoh uroe akhirat. Neukalon mantong, na le dosa peue hana. Untuk tateupeue tanyoe droe teuh le dosa ngon hana, kiban nyang keuh neukalon bak neuibadat. Pakon ureuëng laén ék diibadat, seudangkan tanyoe geuhon that. Muda-muda tanyoe. Fasilitas lé tanyoe igoe ngon tapak ijak tanyoe ngon honda. Igoe ngon honda ijak tanyoe ngon moto. Igoe bulut di tanyoe hana bulut lom bak tempat-tempat kebaikan tajak na moto. Tapi han roh. Han roh. Dan han roh pike pih keu ureuëng laén. Di saat tanyoe jeuet keu ureuëng nyang na fasilitas, di saat tanyoe na jabatan, nyan meunyoe tanda ureuëng le dosa, han roh geupeubuet nyang gét. Han roh. Asai na ibi fasilitas untuk sosial-sosial keu ureuëng laén, nyan geupike kiban cara beulaba droe geuh. Han roh. Cara pike pih jih han roh ipeugét nyan biôh pih meuata-ata goe pih, tapi teutap han roh cit. Roh ipike ho laén keudroe. Nah, nyan sebenarnya jih karena le dosa. Jadi seumaken le dosa nyang tanyoe peubuet, seumaken lagée nyan laju-laju tanyoe lam udeb teuh. Jadi han roh geutanyoe dalam kebaikan. Neukalon ureuëng miliar-miliar péng nyan. Nyang memang tapeugah rumoh ureuëng gasien na meureutoh boh jeuet, tapi han roh cit. Roh ho laén keudroe. Hana muka. Jadi teutap. Tanyoe ureuëng kaya meunan cit nyan. Tanyoe kana péng teubacut nyan, han roh tapeubuet bak buet nyang kebaikan. Nyan meunyoe tawakal tanoh, padahai kok jai ka péng, kok jai ka tanoh tawakal. Nyoe tabloe musala lam masjid na, siat seumayang di ureuëng peunoh pahala. Saboh kipah angén nyan, ipukon dipot ureuëng seumayang uroe-uroe malam ipot, tapi han roh. Abéh keudroe bak taduek-duek bak kafe nyan, bak taduek-duek bak pajoh bu nyan. Tatem peuhabéh keunan. Nyan padahai lé tapajoh nyan ka abéh, nyan ka abéh tadong WC mandum. Nyoe ban teujadi tanyoe padahai. Padahai nyan hana abéh-abéh, yum sijuta deungon hana reutôh ribée yum. Nyan bak singoh tajak mantong nyan ngon kendaraan tanyoe kadang habéh péng 2 juta. Tapi hai tem roh nyan. Kon gara-gara hana péng. Nah, jadi beda peugah karena hana péng, nungka hana péng. Watée na péng harôh nyan, harôh nyan beutateupeue dosa geutanyoe le that. Seumaken le aju-aju dosa, seumaken harôh aju-aju geutanyoe dalam kebaikan. Nyoe bék beungéh-beungéh ka biah. Teungku Imam Ghazali peugah. Maka jih bék hireuen, lôn hireuen lôn ureuëng nyan. Padahai kan ata gob geumat lumpu nyang keu harôh geujok ju keu gob. Padahai lé geujok kali pulsan bang nyan. Tapi harôh sih. Harôh. Ha? Bilangan tapakat bagi 10, nyang bagi lhée, meubagi dua hantai geutem, beuleu nyang teuh. Meunan-meunan lah yang terjadi dalam kehidupan tanyoe uroe nyoe. Jadi tetap harôh dalam kebaikan. Nah. Jadi sehingga terus menerus ju tanyoe dalam keadaan berdosa. Nyang keu tuboh tanyoe. Neukalon pakon ureuëng tuha ladôm nyang leumah gasien lam, kau jak masjid. Ya. Padahai hana sapeue na i rumoh watée geuwoe seumeujid nyan. Itanyoe watée tajak ka na, watée tawoe tu na lumpu-lumpu na, tapi hai geuhon tuboh tu. Ipa ruoh-ruoh tu lam seumeujid na. Mangat tajak bak teungoh blang keudroe teuh. Nah, hék that-that ju. Brat laju, watée ka azan nyan tika brat tuboh teuh, leumoh teuh, hai beudôh-beudôh pih nyan. Biasa ka geutelepon lé komandan teuh atau lé bos nyan, beurangkat ju. Nah, jadi nyan ban keu keuhidupan nyoe. Jadi mandum-mandum nyan kon gara-gara lé geutanyoe hék, kon gara-gara hana péng, kon gara-gara cedera teuh, kon gara-gara lumpu jeuet fasilitas seb, tapi teutap han roh bak keubaikan. Saban lagée lidah tanyoe sinan. Na roh tabaca Quran han roh. Pulom le taseumeulét nyan han roh laju tabaca. Padahai peue hék that Quran ma ikeue teuh. Ikeue teuh bak HP, HP. Tapi peue han roh. Lam kama teuh teungoh taéh nyan Quran ateueh ulée teuh han roh meucok Quran nyan. Roh beudôh TV dak peudeh. Padahai teupeudeh TV nyan payah beudôh, payah cok remot-remot, payah tigon, payah culok, cok-cok lom. Kan hék, tapi keudeh nyang roh. Nyang Quran tinggai cok mantong ateueh ulée likot na han roh. Pakon, peue pasai? Keunan dayang-dayang bak até droe pih lé han roh. Padahai lôn Islam, lôn teupeue watée maté singoh peue dayang. Wa ma imamuka, toh nyang jadi imam gata, nyan nyang dayang. Ka dayang pu TV tapakée gata. Siuroe simalam padum goe na takalon-kalon TV, hana kalon nyan. Wa ma imamuka, soe nyang hana teupeue nyan, mandum tateupeue. Bèk raya geutalkin lé teungku nyoe teuka na ureueng meuninggai. Ha, ladôm sihai bi talkin lé. Mak bèk na soe tinggai-ingat lé. Ha. Jadi nyan, bèk raya geutanyoe, wa ma imamuka, Quran imami, kiban Quran imami, hantom tabaca meusigoe pih. Meuploh-ploh thon ka, kan. Quran nam 10 boh sapoe rumoh. Nyan na imat lé aneuk miet ka keunan. Hana tabaca Quran. Ha. Jadi, geuhon tuboh tanyoe daripada, yaitu ibadat meunyoe le dosa. Dan sesungguhnya berkekalan di ateueh dosa itu sesuatu yang bisa menghitamkan hati tanyoe. Saboh dosa itam meujuah-juah até teuh. Nah, sehingga até tanyoe deungon le dosa nyoe peunoh itam. Mana di teukalon tapi keudroe taeu saban-saban di ureueng. Hi jih saban. Bajée pakai lagak-lagak lom, hai ko itam ka ureueng. Peunoh deungon kotoran. Nyan malaikat nyan watée geungieng ureueng peubuet dosa nyan lagée tanyoe ureueng woe blang geujak pesta. I ureueng woe blang geujak pesta nyan sabe jak u blang hana meusalah khém-khém keudroe na teupeue. I geutanyoe cukôp geuhireuen teuka taeu nyan. Geuwoe blang nyan geublaboh sampoe troh bak ulée jak teuma pesta. Nyang keu lagée nyan ureueng berdosa nyan, nyang ibadat bak keu Allah. Ha? Nyang keu lagée nyan. Ya geutanyoe nyan na undangan gubernur, woe blang, ngon aki hana tara, peunoh kotoran, nyang keu nyan hadir tanyoe tajak khidmat. Maka mungken teujadi ata nyan, nyang keu maka jih ureuëng nyang dosa hana mungken geukhidmat Allah. Hana mungken geuhadiri nyang geupeurintah lé Allah. Kareuna ikhém gob, bahkan igeuteuga. Teuga, geuteuga. Teuga lé ajudan ngon bék keunoe bu keunoe keudeh-keudeh. Jadi tanyoe hana teupeu mantong. Jadi malaikat watée kalon ateueh tanyoe persis geutanyoe kalon ureuëng, yaitu nyang woe blang peunoh deungon kotoran. Nyang keu cukôp hireuen-hireuen geukalon. Uma that kuto-kuto ureuëng gob nyang troh seumeujid. Ha? Ha, makanya harôh tajak. Khém malaikat. Saban teuh nyan perbandingan dunia nyoe ka lheueh na perbandingan. Nyan keuh meunan tanyoe nyang até tanyoe peunoh deungon dosa han roh tajak keunan. Ha, meunyoe tanyoe i blang ka keu lam blang roh sabe, lam blang roh sabe. Ha, payah peugleh droe lé. Oh, reuncana jak bak pesta, payah woe rumoh, manoe ilée, bu sabon-sabon, pakai bajée gét-gét, dan boh minyeuk-minyeuk wangi, baru tabeurangkat. Ya, nyoe meunan cit. Jadi, han mungken tanyoe hadir untuk berkhidmat Allah, meunyoe geutanyoe peunoh deungon dosa. Ada tapaksa-paksa dan han hék teuh, ipeurôh-rôh malée teuh. Ipeurôh, rôh. Nyan ban, dipeuitam até. Ha. Teukeudi sit tapaksa that até nyang ka itam nyan taibadat, kareuna hana mangat ngon ureuëng. Nyan hék teuh kon lé pih, hana mamèh. 5 minét lagée 5 jeuem. Meunyoe treb bacut nyang geupeupanyang-panyang ayat nyan ka aju idéh nyan. Ka beurigén ngon gui mung sidroe di lam seumayang. Tajak meunoe tajak seumayang, dudoe ka beungéh teuh keu ureuëng seumayang. Pép-pép sidroe teuh. Beungéh sidroe teuh. Ha, nyang keuban, hana mamèh. Hana mangat ibadat nyan bagi geutanyoe. Dan hana teulah-lah tapi hana tarumpok. Nyan tanda tanyoe ka dosa. Sabab nyan hana mamèh lé bagi geutanyoe, hana mangat ata nyan. Geutanyoe hana mangat bak tabaca Quran, kan ada. Nyan meunyoe nyoe nyang teujadi keu geutanyoe terus-menerus, meunyoe hana kasih sayang lé Allah, singoh hana bertobat, hana peureulée pike, ju tanyoe hana tapeureumeun-peureumeun, maka akhirnya akan ditarik ureuëng nyang berdosa nyan kepada kekufuran. Naudzubillah. Nyan meunyoe lagée nyan terus, terus menerus, hana peugleh-peugleh nyan dosa. Ya, hana peugleh-peugleh dosa. Lagée nyan terus menerus ju lé geutanyoe. Kuto keu kuto ju, kuto sabe ju. Nyan meunyoe lagée nyan terus menerus, tanyoe akan, naudzubillah, akan ditarik ureuëng nyang lagée nyan kepada celaka dan kufur kepada Allah. Nyan sebab naudzubillah. Jadi hana sih. Makanya hana mungkin. Kiban cara Allah geubri taufik untuk taat kepada geutanyoe, sedangkan até geutanyoe peunoh dengan hitam. Kiban cara ureuëng item khidmat kepada Allah, sementara ureuëng nyan peunoh dengan maksiat dan kesalahan. Kiban cara tanyoe tamohon kepada Allah, tameulakée uroe-uroe malam, taklik lom tamunajah, sedangkan tanyoe teungoh peunoh bak tuboh teuh dengan kotoran. Uroe nyoe maté donya nyoe. Ha? Bubé raya taklik bak babah pintoe gubernur, raja maté uroe nyoe. Talakée, ya. Itanyoe kuto teuh. Najih mata bawah tuboh teuh. Tiada inan putra kan gusir teuh. Diusir. Belaan geubi keunong seupôt lom. Belaan ibi peue nyang talakée, keunong seupôt lom. Meunan cit tanyoe peunoh deungon dosa, kadang meulakée taklik-klik, watée ka musibah, ada macam-macam meulakée aneuk, macam-macam dan tamohon kepada Allah. Hana lucu. Teukalon di ureuëng-ureuëng nyang hayeue nyan lucu, gura, gura that nyang. Puas sit nyang meulakée nyang beugleh deh. Boh najih-najih deh. Nyoe bèk-bèk khém tuboh teuh nyang peunoh deungon najis dosa dum, Ka teuadang di depan, teuketuk pintoe Allah, teuketuk pintoe raja. Nyang keu gura. Cuma nyang hana teupeue droe teungoh gura. Ha. Sehingga tu dalil jih Rasulullah bersabda, "Idza kadzabal 'abdu tanaha 'anhul malakani min natni ma yakhruju min fih." Apabila sigoe mantong berdusta sidroe-droe hamba Allah, maka geusé daripada ureuëng nyan dua droe malaikat karena kheb abah. Ya. Sigoe mantong dan tulen abah geutanyoe teubiet bèe kheb, malaikat payah geusé. Man malaikat hana sajan teuh. Ureuëng nyang bi keubaikan hana geutem jak sajan teuh. Kiban item abah, abah nyang ka imubèe kheb han mungken roh ibaca Quran. Abah nyang mubèe kheb nyan hana mungken roh meuzikir keu Allah. Ada tapakat ramé-ramé nyan. Hase han roh. Ada tapeugah pih nyan, nyan zikir nyan na akan dipeuseulamat tanyoe uroe akhirat. Soe nyang maté meurumpok zikir kepada Allah, maka ureuëng nyan akan beureusi até, seulamat iman gara-gara zikir nyan. Hana peue tapeugah ata nyan. Meunyoe geutanyoe saling berdusta upat ureuëng laén, han roh ata nyan. Brat lidah teuh. Brat lidah berzikir, brat lidah bak tabaca Quran. Hai bi lé lidah nyoe, meugalon tu uroe nyoe udeb, tanyoe udeb, tanyoe mandum-mandum beda keu gob, keu rot. Nyoe bèk eu keu gob. Tu ka keuling lé, tan rumoh jih geutak Quran mantong, sa nyan tan dong baca tiga. Nyoe bèk ta-eu keu gob, ta-eu keu rot nyoe. Na udeb teuka peuet-peuet ploh thon sapo, na nyang 30 thon, nyang padum goe nyang lôn tabaca Quran na. Ha. Padum goe nyang na tabaca Quran. Padum goe nyang tameuzikir kepada Allah. Pakon harôh. Pih jeuet tanyoe harôh gob roh. Pat beda tanyoe ngon ureuëng laén. Peue teuma alasan jih nyan. Hék-hék jih hana hék that disaban ngon hék peugah haba cit. Igoe hék cit peugah haba. Uma gara-gara jak u blang hék that nyan. Watèe hana musém blang harôh sigoe cit. Peue meudaleh keu jak u blang. Gara-gara gasien that, ureuëng-ureuëng kaya nyang na lumpuh hana roh cit. Mandum-mandum nyan kon gara-gara nyoe, gara-gara jih. Até geutanyoe ka peunoh deungon dosa. Lidah geutanyoe peunoh teubiet, yaitu bau-bau nyang keuji gara-gara dosa. Makanya hana roh dah. Ya, nyan penyebab jih. Ya, maka jih berhati-hatilah dengan dosa. Hana peue anggap enteng dosa nyan. Rasulullah mantong hana pernah berdosa dubna. Nabi Daud sigoe mantong bersalah di hadapan Allah, payah neumo sampai 40 thon. Geuklik sabe. Ilée sama dengan ie mata gobnyan iteumoh bak kayèe. Nyan kesalahan. Mana hana teupeue, hana teupeue peue teuma efek dari kesalahan nyan. Ha, hana teupeue. Lagèe aneuk miet hana teupeue, lé tu lalu jih biasa-biasa, hana khém-khém keudroe jak-jak sajan tanyoe lom. Hana teupeue. Pi nyang tanyoe teupeue. Siat asèe ngon aneuk miet nyan. Jih hana teupeue, piké hana masalah jih nyan. Ngon luweh jih jak jih nyang peureulèe, nyang meunan cit tanyoe. Aneuk miet litong ie lalu luweh kamoe bèe nyan. Hana masalah bagi jih, hana teupeue. Malaikat geusé ju. Jih hana teupeue droe. Ha. Harôh dalam kebaikan. Hana mungken hadir. Nyan tanyoe nyang meudosa lagèe nyan cit. Ha. Tanyoe nyang meudosa lagèe nyan cit. Nyang hana teupeue-teupeue tobat, persis lagèe aneuk miet tu'ék ék lam luweue. Nyang keu lagèe nyan. Ka habéh meuligan meusaboh tuboh. Nyang keu meunan ureueng meudosa hi. Ha. Nyan basa tanyoe inoe watèe meurumpok ureueng nyang meuligan najih meusaboh tuboh nyan tatôb idông nyan. Meunyoe na gobnyan inoe keudeh tasé tanyoe. Nyan keu meunan malaikat geusé daripada geutanyoe. Maka geusé daripada geutanyoe, pane mungken tanyoe rôh lam keubaikan, han rôh. Ha, ho nyang tajak geusé, ho nyang tajak geusé. Ha. Tapi tanyoe hana sadar gai. Meunyoe tateupeue droe teuh kobra malée teuh. Ngon aneuk miet teupeue nyan meunyoe teupeue droe. Kobra malée ya sapa-sapa gob. Ha? Kobra malée ya ikot-ikot. Ya ikot-ikot gob. Ha, hana teupeue. Hana teupeue tanyoe. Hana teupeue nyang kotoran ka abéh meusaboh tuboh teuh hana teupeue. Ureuëng-ureuëng mulia nyan malaikat ka abéh geubeurangkat mandum lé tanyoe. Hana teupeue. Nyang keu bahaya. Maka neupeugah lé Imam Ghazali, bagaimana patut ini lisan tu berzikir kepada Allah dan hampir tidak diperdapat berkekalan di ateueh orang maksiat akan taufik. Naudzubillah. Bahkan neupeugah, han akan tapeurdapat, jareueng that keudina, han akan tapeurdapat ureuëng maksiat nyoe geubri taufik untuk ibadat. Makajih ureuëng maksiat nyan dulu lalée ju keudroe sabe nyan. Jareueng that tapeurdapat ureuëng nyang beukeukalan di ateueh maksiat meurumpok taufik. Jareueng that teujadi ata nyan. Dan hana ringanlah segala anggotanya untuk beribadah kepada Allah. Han phui tuboh tanyoe meunyoe geutanyoe berbuat maksiat. Makana lidah ureuëng nyang mupat gob, ureuëng nyang keungkeue gob, ureuëng nyang peugah-peugah gob, nyang ureuëng peugah-adu domba gob, nyan hana mangat geuh nyan nyang peulaén lé, ngon nyan ju mangat gob. Nyan, hana meurumpok taufik. Nyan meuhana ngon geupeugah haba uroe nyoe nyan ka mita lom. Seumayang tiep-tiep uroe, tiep-tiep uroe geuh nyan. Kiban seulamat uroe geuh nyan. Ya kan? Harôh. Meudeh kon jeuet nyan. Teuka biasa geuh nyan, asai ka geuteubiet beungoh nyan, ka mita ngon di keudè, duek jak peugah keu gob. Jak peugah keu gob. Nyan keuh lagèe nyan sabe harôh laén. Han rhot peubuet lé. Han ringan tuboh geutanyoe. Harta tanyoe pih han ringan untuk tajok keupada teumpat-teumpat nyang bisa menyelamatkan tanyoe uroe akhirat. Hai tueng lé tuboh nyoe. Sehingga watèe takalon teuh meuseu ureuëng-ureuëng gasien takalon até teuh. Padahai ureuëng-ureuëng kaya cukup jai harta, ataupun ureuëng-ureuëng nyang na jabatan, that jai péng sajan. Keu harôh keunan saboh. Harôh. Adak tajak ju ngon moto nyan han deuh rumoh nyan. Nyang deuh nyoe lueng iban jalan, lueng-lueng nyang kali peugöt sigoe, nyang peugöt sigoe treuk. Keunan. Hah? Lueng-lueng nyang kali peugöt sigoe, kiban cara peugöt sigoe treuk, peugöt treuk lueng nyan, inoe ka lagèe nyan kan, meuseujid nyang keunan saboh, peugöt saboh treuk teumeuji sampéng nyan. Ha. Jadi keunan rhot keu arah-arah jih keunan. Nyan meujak sigoe jak bak jalan. Han deuh gata nyan. Jadi, yaitu bie lam pikeran kiban cara nyan. Na reklame-reklame pamflet nyan kiban cara tapeurayeuk lom keunan-keunan. Pokok jih harôh bak teumpat keubaikan nyang hana-hana fungsi. Peue pasai takira. Gobnyan ka sép fasilitas, harta geuh na, rumoh ka na, moto ka na. Péng gob pih jok amanah keu gobnyan, dana aspirasi macam-macam tu. Tapi harôh lé. Nyang keujeuet bèk weueh-weueh teuh hana rhot. Arti jih meunan. Jadi, peureulèe tanyoe teupeue ata nyan. Nyan nyang peureulèe lôn peugah adalah desya. Nyan gara-gara desya. Neueu keudroe nyoe. Meunyo hana rhoh bak teumpat keubaikan, nyan rhoh sabe bak teumpat-teumpat keuburukan, nyan. Nah. That-that hana peureulèe peugöt. Rhoh peugöt. Nah. Hai contoh le that. Le that-that contoh. Nah. Meunan cit. Han ringan ni tuboh tanyoe untuk beribadah kepada Allah. Han ringan tuboh. Ada acara-acara ka meunan cit. Peugöt acara-acara hiburan. Keunan rhoh. Padahai ureuëng Islam, Geuék jameun untuk jabatan nyan dari gampông jih geubeudôh. Hantom meukalon pih hiburan. Watée ka geuduek bak jabatan, karena le ju-ju dosa ata gob geucok, maka roh keu hiburan-hiburan keunan, meutiek péng keu hiburan-hiburan. Pokoknya nyang bék na pahala keu uroe akhirat. Nyang beujeuet keu ceulaka gobnyan uroe akhirat. Hiburan-hiburan maksiat nyan, nyan teujadi. Padahai nyan jameun hana saban jih, nyang udeb gampông biasa-biasa mantong hana sapeue na. Ha, jadi nyang nyan. Maka nyang teujadi nyan. Tapi ci geutanyoe meunyoe hana berdosa, ya, nyan si geupeudeuh lé Allah, geubri taufik keupada geutanyoe. Cit roh meupeugét jalan kebaikan. Cit roh ju keudroe jalan kebaikan. Ya. Roh. Sehingga na ureuëng nyang kheun, para ulama nyang kheun. Na para ulama yang berkata, "Apabila tidak kuat kamu di atas bangun di tengah malam untuk salat tahajud dan puasa pada sehari, maka ketahuilah sesungguhnya engkau ka ditigon akan engkau oleh dosa." Hai, dah beudôh beungoh ka gara-gara hék tajak u blang kon. Adak hana jak u blang pih meuteuneuh éh meuli beungoh sampai seupôt nyang teungoh malam nyan han jaga até. Mending ka seb éh ka 12 jeuem beungoh éh. 12 jeuem. Laju jaga cit. Ipugoe lé éh, ada nyang ka tuha-tuha tu kan ka tapi ipugoe tu nyan. Ha, ka ipugoe, hai pulang keunong darah mamé. Ipugoe lé sakét. Ya, ka ipugoe sakét, tapi harôh meujak u mon si ka lupa tu. Si ka sijuek, si ka keunong ié bak jaroe, si ka sijuek ié. Ha. Tapi meunyoe meunoe sama dengan dia putra kheun dia arah kotoran nyan, hana leupie ié. Tapi asai ka arah keunong muka, si ka leupie ié, teuka han ék ju, brat laju. Geuhon, ata nyan na. Ilakée tingeut lom, nyan beutateupeue nyan ditigon lé dosa deh. Jadi, beda peugah-peugah nyoe kana hék that lôn hai lôn beudôh nyan. Tuboh nyan brat lôn bak lôn beudôh ujeuen. Kan gara-gara ujeuen, hana peungaroh ujeuen nyan. Ada lam blang deungon ujeuen, hana that deungoe sit deh. Nyan beda peugah-peugah hai jamaah. Ujeuen, kan ujeuen nyan. Peue urusan ngon ujeuen, moto teuna, payong teuna. Rumoh sampai masjid lom, peue urusan ngon ujeuen. Hana meudaleh pih ujeuen nyan. Tapi seubeuna jih han ék hadir tanyoe keunoe gara-gara dosa lam até tanyoe. Nyan han. Teuka teuabeuet sikana masalah. Tika hana soe intan, macam-macam nyoe. Nah, tika brat nyoe, aneuk teupike kli nyan ubeut nyan mi. Asai ka troh watée, ka paih watée beuet tika itoe, aneuk tu macam, pokoknya meuhalang nyan, gara meuhalang jih kon gara-gara dosa geutanyoe, bék roh, han roh bak teumpat kebaikan. Ureuëng laén na si aneuk padum boh, hana goe geutanyoe. Pakon tanyoe saboh meunan ngon masalah. Ha. Nyoe ulama na pernah neukheun lagée nyan. Neurasa treuk meunyoe nyoe, meunyoe kon. Ha. Geutanyoe seumayang ti. Pakon ladôm seunang watée seumayang lat-lat lheueh jeuet hana mampu. Gara-gara gobnyan hana jiteugon lé dosa. Ha, jadi kon gara-gara tanyoe ka leumoh, hai tadong di titah nyang kuimong kamoe ka leumoh. Kon gara-gara ka leumoh, ya, ada aneuk muda ya, nyang mantong tiga, hai dong di. Makin le dosa, makin brat, hai dong ju. Meureuek lom dosa, makin brat, hai dong. Meunyoe brat lom dosa, si mijak hai. Mijak Tuhan. Jadi hana ijak keunoe nyan kon kana pulaén, kon kana na peureulée nyan, kalon na. Lawét le dosa na main judi chip ni kalon. Brat laju ureuëng. Lalu bak pike-pike meunoe nyoe hana peue, ban main keudeh, main chip, main teungoh jeuem tu, ijak u masjid teungoh jeuem. Ha. Item nyan. Ha, nan roh nyan. Ha, hana peue bagi watée geutanyoe nyang hase. Han hase bagi watée lagée nyan. Ha. Cit teh, ka tateh di bandum. Teungoh peue tateh bandum. Teungoh si, teungoh tajalan. Jalani lagée nyan, ha, brat tu. Ha. Jadi, nyan keuh persoalan. Naudzubillah, nyoe nyang ka teujadi. Teungoh sibuk. Ya, kesimpulan jih, hati-hati that ngon dosa nyoe. Bék tapeumeunan-meunan dosa. Ngon gara-gara dosa nyoe keuh, ya, bisa ditarik geutanyoe kepada kekufuran. Ya. Jadi makanya aneuk-aneuk tanyoe harus tahindari dari ubeut keuh. Nyan droen mantong hai neubeudôh bak watée malam, puasa watée uroe teuka. Hék that puasa watée uroe. Peue na meudalée keu ureuëng? Ureuëng jak u blang ladôm ék puasa. Peue meudalée keu tanyoe keureuja. Rumoh teula AC taduek. Makanan teutap pajoh suboh na itheun keu meugreb. Peue pasai ék puasa. Tapi brat di tuboh tanyoe. Maken le hareuta hareuem tapajoh, maken brat aju-aju. Neukalon tanyoe beureukat watée gampông-gampông nyang ka ék dah tapuasa buleuen-buleuen Rajab. Watée ka udeb kota nyang ka na péng le, nyang pane buleuen Rajab lom. Nisfu Syakban hana ék tapuasa lé. Nisfu Syakban hana ék tapuasa lé. Jadi nyang nyan gadôh aju tanyoe. That geuhan ka puasa nyang beugini. Nyang maken gét droe teuh maken geuhan ju-ju puasa. Teudeuk di beureukat na ék tapuasa tapi. Meunyoe kan beda, jameun ka sering deuk teuh, maka watée tapuasa, hai, kareuna ka biasa deuk tapi, hawa tapajoh makanan sigoe-goe. Meunyoe watée ka troe teuh ka na lumpu-lumpu, meunyoe beugét le tapuasa tapi hai, katanya. Nyang meunan. Jadi, beurhati-hati nyang keu até tanyoe ka itam, meunyoe hai neuibadat nyang beuneuteupeu droeneuh teungoh dalam keuadaan le dosa, le keusalahan droeneuh dalam udeb. Brat ban neujak u meuseujid, laloe ni droeneuh meurôh neumupat-upat ureuëng laén keu droeneuh, la droeneuh lôn kheun-kheun keu gob keu droeneuh, nyan kon gara-gara peue laén. Kon gara-gara na ngon teuh kon. Neukalon bak koran di tiep uroe nyan keuh. Sang hana tanyoe, i Aceh nyoe nyang hana baca koran, sang hana. Hana geujak keudè kupi nyoe ka na bak HP kan. Mandum-mandum na baca berita. Hana ureuëng lé nyoe nyang tinggai berita, hana. Dan meunyoe tinggai, han teungeut malam. Pakon até. Padahai hana urusan sapeue ngon berita nyan. Ka hana urusan sapeue lé tateupeue nyan. Meuseu ka tateupeue nyoe ka, nyoe deungoe na masalah di luar negeri, meuseu ini itu dum ka. Itu urusan meunan, ka hana sapeue. Tapi mangat. Mangat. Hai ladôm di buta kheun iklan baca peue. Peue urusan ngon iklan? Iklan bak koran. Putra iklan nyan, putra nyang na masalah that iklan nyan. Nyan habéh watée baca iklan nyan, ada ureuëng teungoh neumita moto, jeuet kalon iklan putra nyoe hana, ngon moto hana neumita, sapeue hana, tapi iklan tu habéh baca. Putra na masalah ngon iklan nyan deh. Tapi pakon mangat bak tabaca iklan nyan. Tapeudeh honda-honda, tapeudeh nyan beungéh deungon peurumoh tu. Bak that geutanyoe na baca iklan ni. Ngon aneuk tu beungéh nyan, hana soe intat na gara-gara tanyoe teulat treuk. Bak tabaca iklan na meurumpok nyang koran nyang na iklan binéh. Dum na ka nyan. Pakon han mangat nyang tabaca Quran di rumoh tu tacok mantong, ngon ureuëng inong teuh hana beungéh, ngon aneuk teuh hana beurigén. Hana payah peudeb honda, beudôh sira-sira éh jeuet inan na. Pi jeuet hana mangat, nyan pakon keudeh mangat. Nyan cit tanyong bak tiroe, beda nyang bagoe. Beungéh teuh ikheun treuk. Cit tanyong bak tiroe tanyoe, pakon nyan hana mangat jih mangat. Peue beda? Peue beda su watée teubiet? Peue beda lidah watée mét-mét? Hana beda lidah mét-mét bak baca Quran ngon mét-mét bak baca iklan. Pakon nyoe hék that-that keudeh nyan, seudangkan jih mangat. Nyan meunyoe Quran tapakat peudeh honda, hék tem ureuëng. Seudangkan toh Quran takubah ideh bak meja kupi, Quran tapeuduek inan bak pai. Na ureuëng ka peudeh honda-honda nyan, geuboh meunyoe-meunyoe lom, beungéh keu peurumoh lom. Geubeungèh keu aneuk lôn, ka tham lôn, lôn baca Quran di bak keudè kupi na kan. Pakon han teujadi lagèe nyan? Ci tanyong bak droe, pakon han teujadi lagèe nyan? Quran nyoe imam muka lam kubu singoh. Pakon han teujadi keu nyoe kan? Pakon? Tanyoe ureueng Islam. Ileumèe ka na, ka tateupeue mandum huköm. Ya. Nyang Quran bak keudè kupi nyan pakon han? Pakon han beuregian keu guru men na lôn baca Quran, bak keudè kupi kai peudu-peudu, pai. Ya. Pakon han teujadi? Nyan teukeudi keudè kupi peudu Quran, peudu hana Quran lé. Tiep-tiep beungoh ya peudu Quran inan. Ikeue keudè kupi. Nyan tahu ureueng hana ka jép kupi lé ju. Ka balek lom keuhidupan nyoe. Balek lom keuhidupan nyoe. Nyoe nyoe buat kon hawa that kupi. Sebenarnya kon hawa kupi. Tuboh gobnyan nyan na. Imè bak teumpat keuburukan. Peue pasai hawa kupi? Nyoe cit tapalè sigoe, hawa kupi na ureueng peugah haba kupi lom. Nyoe meunyo na Quran ileueng-leueng tiep-tiep uroe ju ati-ati nyang geuti Quran. Meupeuduek-peuduek ideh. Na ureueng jak keudè kupi, harôh meujak lé, hawa-hawa gadôh. Peue pasai gadôh hawa tu, padahai tu sika hawa kupi. Pakon hana mangat lé kupi nyan? Pakon hai teuh mangat lé? Berarti kon meudaleh keu gara-gara hawa kupi mangat bak baca Quran kon. Nyan keuh bukti jih. Peucit teuh sigoe meunyoe kon nyan. Neuh na mangat lom kupi. Nyan rata keu rata keudè peuduek Quran inan. Nyan hana mangat lé kupi. Ka mangat i rumoh, meunyoe i rumoh na Quran. Hana mangat lé ju. Ya, nampak kehidupan tanyoe bermasalah. Nyan hana tateupeue beureukan tanyoe na peunyakét. Nyang keu nyan barô tateupeue rupanya até geutanyoe bahaya rusak that. Ya, kehidupan tanyoe até nyoe bermasalah. Pakon hana tateupeue peunyakét tanyoe. Peue sebenarnya jih peunyakét até, até peugah igoe peunyakét até hana that. Hana sakét teupeu sagai tanyoe. Nyan na musibah nyan na, peugah nyoe gara-gara lé dosa. Keu ureueng laén teuingat, keu ureueng hana teuingat. Jadi, nyang keu meunan. Maka, nyoe keuh peureulèe perubahan dalam udép. Nyoe meunyoe lagèe nyoe sabe-sabe tapeugah meunoe lé Imam Ghazali. Teutakot-takot. Bak tapikir-pikir droe teuh ureueng Islam nyoe seulamat, teungoh taingat-ingat desya gob duna. Teungoh taingat-ingat duna keusalahan gob. Watèe musibah teungoh taingat gara-gara ureueng laén. Teungoh taingat, nyoe memang beutôi, na corona nyoe macam-macam musibah ka macam-macam dum nyoe gempa ini itu nyoe. Nyoe si gara-gara ureueng le that maksiat keu ureueng. Hana roh-roh dum bacut pih. Padahai Quran ikeue hana baca lé duna maksiat dia. Ya, apa nyang bacut lôn peugah haba, kira-kira lagèe nyan. Nyoe neurenungkan keudroe nan treuk, bèk neupeumada nyang tapeugah nyoe, duek-duek sidroe nyoe. Hana malèe teuh lagèe nyan, ha? Quran ka abéh, mulai thôn 80 ka tabaca uroe jameun. 20 thôn ka u likot ka, hana tinggai meusigoe pih Quran nyan. Ya. Quran hana meutateuntôh pih lom. Nyang seudeh lom nyang hanjeuet baca. Ha. Mantong ata Quran nyang ijok jameun watèe pemilu jameun. Mantong na i rumoh nyang thôn 90 nyan mantong tinggai. Hana brôk meusaboh lom. Ha. Nyan keuh tanyong bak droe, tanyong bak até droe, pakon. Peue keuh hana manfaat Quran nyan keu tanyoe di soe tanyoe. Ha, soe tuboh tanyoe, soe jiwa tanyoe. Hana manfaat lé Quran nyan, hana manfaat lé masjid nyan keu tuboh tanyoe. Ha, peue jeuet manfaat that keudè tapi. Ha, rumoh di sampéng masjid. Ha, pakon manfaat that keudè, manfaat that blang. Masjid nyan peue hana manfaat keu tanyoe lé. Ka tameumada ngon siminggu sigoe. Nyan tanyong bak droe. Peue teuma nyang teujadi tanyoe. Tanyoe ka tateupeue khairul buqati fil ardi masajiduha, teumpat nyang paleng gèt di ateueh rhueng donya nyoe masjid, teumpat nyang paleng brôk keudè. Nah, nyan tanyong bak droe. Peue hana peureulèe lé keu seumayang tahajud malam, ya seumayang jamaah suboh berjamaah nyoe, peue hana peureulèe lé tuboh tanyoe. Peue peureulèe that buyang blang bak meuh. Ha, peureulèe that u keudè keudeh. Meunan si harta teuh, hana peureulèe lé harta nyoe untuk bak teumpat-teumpat keubaikan. Na jabatan geutanyoe, pakon geutanyoe jabatan nyan harôh peubuet bak keubaikan? Soe geutanyoe seubeunajih? Meunyoe ureuëng kafé, jih ka ceutah kafé. Meunyoe ureuëng Islam nyang ka lahé dari golongan ureuëng Islam, nyan.